Malawi Today. Ndikatero amalawi ndikulowa mugawo lathu la nkhanga zaona mwaswera banja amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo ndati ndikuziwiseni ndikukuwuzani amalawi kunena kuti nthawi zambiri ine Comrade Mtanyiwa ndimakhala ngati ndikudana ndi amayi Joyce Banda, koma sikuti ndimadana ndi amayi Joyce Banda, koma zimene akupanga a Joyce Banda ndi zimene ine ndimadana nazo. Amalawi ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti a Joyce Banda amene ananena kuti atuluka mu mgwirizano wa MCP lero kwapezekanso kuti atumidwa ndi Lazarus Chakwera kupita kukagwira ntchito ku Zimbabwe, ndipo achoka ku Zimbabwe as I'm talking right now pamene ndikuyankhula pano amayi Joyce Banda ali muziko licha la South Africa kukakambirana nkhani zokhuzana ndi Sadiki malinga ndi mmene zilili kuti DRC. Ndiye ndikufuna ndikufunseni amalawi, kodi amayi Joyce Banda ali mbali yake iti yeniyeni? Ananena kunena kuti achokamo mu mgwirizano. Tenta atenge a UTM amene anachoka mu mgwirizano. Ndi ndana amene tinamumva kunena kuti wa UTM a Newton Kambala atumizidwa ndi a president kukagwira ntchito kwakuti ndi ndani? Munthutu ukathesa mgwirizano, kodi chibwezi chikatha usiku umazembaso nkumaka kumana naye? Ndiye ndifuna ndikufunseni ino amalawi. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Amalawi tatiye ntione amayi Joyce Banda mneneri wawo, mneneri wa chipani cha PPP Akalaire Banda amenewa amakhala kumbali ya boma mnyumba ya malamulo kumavomereza nawo mabiru osalongosoka, mabiru amene amalawi ifeyo sitikukondwa nawo. Kodi game imene akutisewera amayi Joyce Banda ndi game ya mtundu wanji? Ndipo amalawi ena ma opposition omwe akutipwetekesa akutimvesa kuwawa ndi ma MP amene akugulidwa, ndipo Limpopo FM ikusonkhesa maina onse ama MP amene akumvesa kuwawa amalawi. Ndicho linga chonena kuti pamene tikubwera pa 16 September ma MP amene wammalira mwathu tisankhe anthu amene akatitumikire, osati anthu amene akafika nyumba ya malamulo azikapanga zawo. Wonani lero kuliso MP wina amene akuchokera ku Mangochi Rutende. MP ameneyi ndi Agrita Kazembe. Nayeso Agrita Kazembe amene akuchoka ku Rutende amakhalanso kumbali ya boma. Ndikunena pano ndi mmodzi mwa anthu amene akufunanso kukhala mugulu lobweresanso age limit ku nyumba ya malamulo. Nde Agrita, nde ino anthu akulutende mukamuvotereso munthu amene akutimvesa kuwawa. Ndipo kuli Anoa Chimpeni amene ndi MP so wa PP amene wangopasidwa kumene udindo ngati deputy minister. Ngani tundionena kuti chipani cha PP chinachoka mu mgwirizano koma anthu awo akugwirabe ntchito ndi boma. Amalawi pamene papa tinene kuti amayi Joyce Banda anatisazikadi zoona kapena mwendo wina uli ku MCP, mwendo wina uli kunjaku. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Koda Malawi wokoma
atani, wokoma atani, munthu aoneke bwanji kunena kuti munthuyu ndi wabwino. Lero munthu amene amalawi timamziwa ndi kushota Akeni Msonda apasidwa matraki achimanga ulendo nawo ku Rumpi East, akuti cholinga kumeneko akapeperese anthu aku Rumpi East, ndi cholinga chonena kuti atane ndi Akamulepo Kaluwa. Amalawi ndi zabwino za mtundu wanji zimene tingaziwale zimene anatipangira Akamulepo Kaluwa. Akamulepo Kaluwa, he was one of them amene anapangisa kunena kuti lerolo kukhale freedom of speech, lerolo kukhale freedom of china chilichonse timene chikuchiona. Lero kukupeseka zonoti Akeni Msonda apasidwa matraka achimanga akuti akagawe. Inu anthu ako Rumpi East, chimanga ichi ndi chinali chochoka m'maiko ena kuti chikathandize anthu, koma IMCP akupangira kampeni, akupasa anthu osiyanasiyana kuti azipita cholinga alimbane ndi azisogoleri amene ali kumadera amene ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo. This is Comrade Tanywa pali Mphopo FM chigawo chakumadzulo, programu icha imene timaicha nkhanga zaona. Zokambirana zikuenda muchinono, zokambirana zikuenda muchinono. IMCP akupanga zokambirana muchinono kuti mwafulirwa azakhale running mate wa Chakwera mu 2025 muno pa 16 September. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Ndikukumbuseniso kunena kuti ku Rumpi komweko kuliso a Charles Muhango akuti akufunanso azilimbananso ndi Akamulepo Kaluwa. Amalawi, ineyo ndikanakhala kuti ndikuchoka ku Rumpi East ndikanayenera kualemekeza Akamulepo Kaluwa chifukwa anali munthu mmodzi amene analifunira dziko la Malawi zabwino. Sitingapite kumakavoteraso anthu ena. Komanso tangoona ninuyo Mungu atenga Akeni Msonda, Mungu atenga Akeni Msonda, mmene aleli Akeni Msonda ndemwe atenge Akamulepo Kaluwa. Are they matching? Olo chabwino nditanena kuti 10 around we must see their figure. Alright, Comrade Tanywa, olo mafiga ndi ali kutali kweni mafiga wali kutali kweni yali tizinena chilunga moto tenga Akamulepo Kaluwa taike apa tuone figa yao, ndeta atenga Akeni Msonda taike apa tuone so figa yao. Ali olazima istima fusira koma ine silinga mrole Akeni Msonda. Moyo unosupanganika mulile nafe limozibwa usali batweso chipinjoji mulile nafe limozibwa usali batweso chipinjoji ndale mwana wanga ndale nikondo ndale mwana wanga ndale
ndikakumbuka gadama komaswa matete ndimati ndale ndingondo lero ndikumva chini machira Amalawi, nkhani yanga yaikulu chigawo cha madzulo kuno, nkhani yanga yaikulu chigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani imene takhala tikukamba, nkhani yokhuzana ndi amalemu Chilima. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti panopa zayamba kudziwika pang'ono kunena kuti amalemu a Chilima anachita kuphedwa. Angakhale anthu timazembazemba, angakhale anthu tikuzembazemba, angakhale anthu tikuzembazemba za imfa ya Chilima, koma zizindikiro zayamba kuoneka chifukwa pali chinthu china chimene chachitika chachikulu. Makobiri okwana 180 miliyoni anadyedwa. koma tikakukumbusani musatilemba liti mwatisimudziwa ife ya Chinyamata munatilonjeza njitowani miliyoni koma ndikaimba nyimbo kukumbusani matimondepaye kujanga tatu inali nyimbo kukamwa kwa rugo. Amalawi, nkhani imene ndili nayo yaikulu kwambiri ndiyonena kuti malemu Chilima zaziwika kunena kuti anachita kuphedwa. Izi ndi zina tazipeza ifeyo pa Limpopo FM pamene tapeza audio yomwe Achilima amayankhula ndi akazi awo, kuyankhula nawo kuwauza zonena kuti akuti nkhanga zaona Ramzi Mahiu yatundu wanjiyo samba kulira wawantu maiwala kuti ufumu nchito sambisa ndi wantu yoyi nthawi ya kampeni tifune ni mulimbuyo bibiki malija kwatu kuno mambali musachoka mimyala kutoka kusitipaye mpaka kusanje. ndikuti Amalawi, malemu Chilima zaziwika kunena kuti anachita kuphedwa. Izi ndi zina tazipeza pamene papezeka audio yomwe Achilima amayankhula ndi akazi awo kuti zokuti ndikhale komanso tikhala moyo ndikukayika chifukwa ndikuona gulu la anthu pansi pathu pamene ndegeyi ikugwera, ndipo ndikutha kuonanso anthu mmitengo akwerakwera mmitengo koma anthu enanso akhala pansi. Sindikudziwa kuti kodi chikufuna kuchitika ndi chani, chifukwa angakhale mu ndege mmene tilimu muli kukangana, muli kukokana kumene kukuchokera nkhani sikukudziwika. Amalawi, izi zikupherezera ndi zimene zachitika. Anthu ena akufuna kwabwino, ena akufuna kwabwino amene imfa ya Chilima ija inawakhuza, anayenda mwachisisi kupita kukasuma kuti adziwe chona chenicheni cha nkhani ya Chilima, ndipo mphekesera itawapeza anthu ena achipani kuti ma court clerk akufuna kutenga mafairo. Kunabwera anthu ena amene mayina awo sanatchulidwe kuti akufuna mlandu wa Achilima uziwike, akukasumira achakwera. Lero kunapezeka kuti wina ananyamuka ndikukapeza a president ndikuwauza zonena kuti nkhani yachema, nkhani ili ku koti, koma anthu amene akasuma sakudziwika. Kuteroku ma court clerk
court clerk akufuna atuluse mafailo kuti nkhani zimenezi ziyambe kuunikiridwa. Ndipo abwana sanachedwe yawo ija anatulusa ndalama yokwana 118 miliyoni kunena kuti ndramayi ikaperekedwe kwa court clerk, ndipo ndramayi inapasidwa m'manja mwa Colonel Jalale. This is Comrade Tajwa on Limpopo FM. Ndeti kuti Malawi ndrama yokwana 118 miliyoni inachoka kwa president wa dziko la Malawi ndikupita m'manja mwa Colonel Jalale kuti akapereke kwa court clerk. Ndicho linga chonena kuti bribe and corruption, imene timaicha bribe and corruption, ndicho linga chonena kuti mafailo asatulusidwe. Koma chodabwisa ndicho nena kuti malo mwa 118 miliyoni ikafike m'manja mwa court clerk. Court clerk analandira 800,000 maina court clerk tasunga kaita ika blankets amenewa tibwera nawo tikudikira tibwera nawo. Court clerk analandira 800,000 koma atamva ndi munthu wina kunena kuti munayenereka kulandira ndrama yokwana 108 miliyoni. Lero anthu aja ayamba kuvuta kunena kuti munatilesa kunena kuti nkhani tisatuluke nayo poyera. Lero ndrama yokwana 118 miliyoni momoti mutipase, lero munatipasa 800,000 Amalawi. Ndrama ina yonse pa 118 miliyoni mukapanga masamu anu mukachosapo 800,000 yosala yoseyo amene anaitenga ndikuija kandi kuisunga kandi kugulira malo kandi kugula magalimoto kandi kupanga nayo chani. Colonel Jalale moti pano court clerk akuvuta akufuna ndrama yawo. Inetu ndikanakhala kuti nali mmodzi wa court clerk ndikanangoitulusa failo yo milandu yambe kuchitika kuti Amalawi adziwe zona zokazoka. This is Comrade Tajwa for Limpopo FM. Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before the global goals. Kumba mtima ine dziko lako fundamental ya dziko lako mpaka na kuifera. Chifukwa cha nthawi Amalawi tikumanenso mawa ambuye akalola. Ndikufunireni zabwino zonse pa Limpopo FM. Munali ndine Comrade Tajwa alinanga nkhani yochenjeza zipani zotsutsa. Tibwere nayo mawa anthu madata akumakhala nawo ochepa ndi maprogramu asamakhale otalika kwambiri ngakhale programu yakoma koma tizaganiziraso anthu ena. This is Comrade Tajwa on Limpopo FM. Ndikufunireni usiku wabwino. Awina,
kunali kunyadira amalawi tauya maopita kukenani otiwa muse umuti titola mani maulendo wakutiko lukumani komano tadabwa kaleta takwelale kungolo njiko kunyanja ya njeri uyuyu simose watiba nifalawo akufuna tikafere limoti likaleta lomweli tose tikatere munyanja uyu watimaliza inala wandife amalawi mafuto wandi hatu tikomeli kupera chizungu tinavotera njala kumabonera chitete inadziya matoka tisaire kazazowa chipande tizaziwa chipande kumbula simafuna nifunse kuti manyazi kapena chisoni simukhala nacho minda yathu ikukonerayi kusowa zipangizo zosika mtengo kukumatisiya kupita kunja kumakakwera njinga kuno mafuta tilibe pang'onong'ono wachayakwa keni yafuta tikungoduka mafuta muna wapesa pa 500 soya pieces pa 100 uleni tukumagula 500 kagawa mazima 200 inapofika nano tikamanga chizungu umaona ngati kuti musinda zinthu tikaona ngati tikukwera ya Mose takwera ya Farao inala wandife ya Malawi mafulo